Berikut ini cara untuk mengubah bahasa di iPhone. Jadi kalau kalian yang mungkin pakai iOS terbaru, caranya berikut ini. Di sini saya praktekkan mulai dari mengubah ke bahasa Inggris dan mengembalikan ke bahasa Indonesia. Tempatnya itu di sini, buka yang namanya pengaturan. Kemudian dari pengaturan ini pilih umum. Kemudian pilih yang namanya bahasa dan wilayah. Nah, yang ini. Bahasa pilihan. Jadi kalau kita mungkin cuma ada satu pilihan bahasa, kita bisa tambahkan bahasa. Misalnya bahasa Inggris, pilih gunakan bahasa Inggris di sini. Nah, nanti bisa kalian lihat bahasa kita itu sudah bahasa Inggris seperti ini. Jadi untuk kalian yang ingin mengembalikan ke awal, pilih yang namanya general. Pilih yang namanya language dan region ini. Nah, ini kan sudah ada bahasa Indonesia. Kalau belum ada, pilih add language, cari Indonesia. Kalau sudah ada bahasa Indonesia, kalian, nah saya contohkan di bahasa lain. Misalnya Melayu. Nah, pilih use Malay atau Indonesia, pilih use Indonesia. Mengeset bahasa. Kalau sudah ada, silakan ditekan lama, gulir ke atas. Nah, itu sudah, pilih teruskan. Atau next. Nah, ini sudah mengatur ke bahasa Indonesia. Jadi, itu saja caranya. Semoga bermanfaat.